Halo semua, Ba'akaba? Yuk ikuti perjalanan camping kami ke Joglo Java NEGLASARI di Cigombong, Bogor. Joglo Java NEGLASARI adalah camping ground yang terletak di lereng Gunung Salak dengan ketinggian 868 mdpl. Kami camping bersama teman SMA Mama Triple K. Tahun 2024 menjadi tahun ke-20 mereka saling mengenal. Tonton videonya sampai habis ya untuk melihat keseruan camping kali ini. Selamat menyaksikan. Bentar lagi dia ngantuk nih, tidur. Lagi doain supaya nggak. Hai, Arka. Hai.
camping. Lagi loading bareng. Hai. Setiap Juna. Makan. Yes, makan guys. Nggak bawa endok plastik. Ini sabuk. Bukan. Di tempat kita sendiri tuh, sana. Kio. Oh, mau kumpul.